samung hamya drugs phalnai rokbo je mansak sai togino tongo borongni bepar no agogroi tlangna bagoi tei o samung hamya no kasona bagoi romnai police rokbo sai togino tongo mothakna bagoi nokjak phiu kha haini hai busak humani sapan sanawi o sapano dawi 13 gram heroin plangui tongmani jorao Dharmanagar thanani police bai manjakha khorokthamni mung Subroto Das Bahar Mia tei Rajesh Das borokni logeo rang 60,000 ni sai kabang mobile tei heroin rok manjakha hnei sai manjakha bisinti koktma manoi cha salni sanjao mrugui tongmani jorao manjakha borokno khoroktham tei horsani ulo kokti salo borokno dorbar nogo tisa jakha haste police ni sai tongmani bai thakjana ongui tongo samung hamya phalnai rokno mothakna bagoi tei mohaino nukjagui tongo phalnai rokbo je mansak sai togui borokni bepar no bwskango tlangui thangna bagoi Bureau Report I News সংবাদের ভিত্তিতে ধর্মনগর থানা পুলিশ আমাদের সমস্ত স্টাফ মিলে এটা রেড করা হয় সোনারো বাসাইয়া থেকে। তো সোনারো বাসাইয়া থেকে আমরা 3 জনকে সাসপেক্টেড টু বি হিরোইন সহ একটা সাবান পিস এবং 7,770 টাকা তাদের কাছ থেকে পাওয়া যায়। আমরা তাদের আটক করি এবং সাসপেক্টেড হিরোইন একটা কেস সাবান পিস। এর নাম হচ্ছে একটা হচ্ছে সুব্রত দাস, একটা হচ্ছে রাজেশ দাস আর হচ্ছে বাহারুদ্দিন।